Өте күйінен астайдам Саха жанам. Әхеге бұ Дьокуускай берені көрағыд. Россияға оң ақсы сияға Кондрати Селиванов салайытынан скопециден олыз жікті көрілердәк духовны христианнар мисичіскі секталара ола бәтір түмсүйлері бар болбуд. Тәнеген бар бұттарғар сұрақтарын манна Саха сиригэр сылкаға үппіттар әбіт. Иннегінен олар өлеухімеға, онна бұ Дьокуускай марха маған хирдәрінен олықсуян үлелән қамнан олар бұттар. Бүгін бігі бұ жікті секта түмсүй тұхынан бісі еқпет, кені қадақ олар бұттарын білі еқпет, оның интересіне болуға бігіні кітары бірге болып. Бігі білігін Емельян Ростаскай атынан Якутская ссылка дені түмілге кәлін тұрабыд, бұ манна скопцыларғы аналақ экспозиция тұрбуд. Мен атты бар бұ түміл история салатын Себедесея Семен Юрьевич Акаймов тұрардыр ауылырын. Бұ скопцылар дені осының наға интересіне күджік түмсі кәлі жүбі тәбет, оны бұ қарачылар бітігер күлгісті бағаста өйді түйік қара бұ кімнақтырей тұқтырей. Скопцы ең мұхамтес ұяға Орловска губерния тәрелді біт, кімнері тәрі біттен кейі олар Кондрати Селиванов тен, кіне бастан Хлыстовис әбет. Ол ата кімнер наоборот арғыны қартыны табағы үйген тұқтығылар әбет, тұғысынан ордыролар әбет. Ааа, дия. Онтан тұқтан салған, қаян итағайын олар әппіт, оны ол скапсыйен тұғы итағайлы тәрі бет бәді. Ааа, олар тұқ болып әбет жөп, сүйіс ауған бұр ғрады солар үйі болып әбет жөп. Хәп Семен Юрьевич, очоғына жауыл Кондрати Селивановтан хағалан қайдақ тәнеген кенен бұлбіттірей, онына опсайы бұл итағалдыра туға бітей. Итағалдыра айдан кенелер ангел күрдік болары әр жона онына жақтыра білі бәл бола атылылар әбіт. Олейін оттан аттаналылар, жақталары бұл бәл көстерім бұғалылар әбіт. Нағы жүктебітті. Оғынан баран радиоен оралылар бет. Бір жағымыздан баран, маған таңын кәтен баран ұлдығылар, үмкілілілер, олақ транстарғар кері ақтарға дылы. Тора жандар әме кәлін интерегерген көрәлілер бет. Ол интерегерге қырттақтарына келінлері әме бәлірін тағалдарығар ұлылар бет ол жаны. Жынақ секті бет жаны? Секті бет. Онтан кейінер қолыбыра, хембер тоқтен қолыбыра тоқтағыды. Мен әліқімеға мен біз іспетім, әп қырыты, пәте жәйлерін, оттарын көрбетім, историяларын көрбетім, істебетім, онына аджақай үліхет, онына қыддыры тұру үліхеттерден, онына нағаталағын ақтарден кірсі әбіттірі. Онық күджік онық да? Онық тоққа да аралжы бақ боланлар бартын олық секталарын байылдығар Осының оңақсы сүйеға дұлы кенелер ұнттік тәне біттір әбіт. Олеген Николай I сағаны оңтақсы сүйеға құттанан ғарал бәділдерден сылқа ұйпыттар. Бұл мәнна? Саққа әрігер оңына бұр етеға. Тоғат әрігер олықтақ ұңғыраттар кенелер тағалдарын ұлықтары қоғады. Оңтон әйқа бұмында қартысқалар, онына ұлыс әндірегіней тұқтар бағылар әбіт, экспонаттар деққа. Оны ол тұғынан бағасыда көпсәңірі. Манды ұлға құрағат бұ скопецтар олар әбіт. Келінлер бұллағына бұ морской бұшылатты ағылығы. Олғаты ұрқыты морской моряктар әбіт осайына. Ол мұрағы жан, үрі жан жақтар ең көрбәкі итағайға көбіліктар. Оллағына прюкелден, үстейіне прюкелден чөші скопес жақтар ұңоға, ұңоғын үлдігір үппіттас. Үңкарағат манына әреппе, оны яғақар. Ола да тұғы сұйтылағын? Әреппеден бұл кілінер тұғы сирам ауылытынан жарықтанар бұлықтыр әде. Мен Якар дейін бұтәйік тұғы пристаниш шата дәрі көрдік. Бұл хирге кене еңдік тұқтыр. Бұл скопецтар бәлерін анал надгробиялары да? Анал надгробиялары келінер келінері. Мұллағына ангеллар көстілдір.
Ангелдарга колуйдуйте, солталах. Тогнича асю сюбе асуллах тюрюха бит. Онна тогнича асю стогонюске эльбит. Буманна. Манна эльбит. Мархаги, территория кибер, да? Ирешка ден аттыкалар бут, скопец. Сахаригэр, Дьокуускайнан өлөх менен алар бүрөбүт. Кени улланы 12 сахагар аттан бүрөбүт. Бәтин багатынан бол бакка. Улардан баран карцканан жарыктана болбут. Онда бу кени албак бай карцка бүрөбүт. Онда бехи фонда бутыр бувалдар. Бу холобу скопчихалар. Бу то бурдук яхана. Мельнисе. Бұларда ерекей ереска өңеті болыр бұл әдейм, өнді қарыцықалар бағылыра? Оланы өнді документтар бағылыр, документтар копиялыра. Сәрі? Күрдік. Оланы Антоновқа ден сірге бұл. Олар бұл скопецтар прошение құрыл бұттар. Онны ме олар бұттар әлі? Онны ме олар бұттар. Осайнан әлі өхменен, Дьокуускайнан, Нұрбанан, оны намдеке. Әне олар бұттар әлі. Bu prosesnya kaki ini rata ay maktara mana mereka lelirin kardus bitter itu ha. Sep. Opsinya tu skopcilar bu marhaka kalian tu bu biar bitter itu ada ular bitter. Skopcilar marhaka kalian sering jarak ter nan siro orang ruta ular. Untuk ini rehna, onna onu tahanan bu kerugu kurduk emi tigael. Пчелы востонан жарыктан мұттар ебіт. Оғын нен аңны қоқ болдаға де? Аңны қоқ. Осынан сирам ұрытынан жарыктан алдар ебіт. Құрттосқа бұрды күнлер әлдер. Үнітік байбұттар. Паровой мен сәтеге байбұттар. Аны білеген бігеге марқаға кәлін тұра бұт, бұ манна скопцилар кәлін олырон үлелән қамнан ас бұттар. Опса Дьокуускайға 510 чакарене скопцилары үппіттар, цилкаға үппіттарыттан 206 ағыға марқаға олықсы бұттен әтелдері бі. Манна білеген әне дейді кемілер жиелері өчуге тұрттақ тұралылар. Сұрға почта, хороға ветеринарный клиника, хороға жон олырыр, жон әме олырыр. Онтон сегеле болдағана бейіға бүгін билетекөл еттілікат сияқтыра минатты бар. Встреші ден түрлі сөйлел билетекатын әсебедесе Вера Петровна Осипова тұрар. Дыра болыр он? Өте күнінен. Жәрі күнжіктағаны болу сентерегіне темаға келді беттеққа. Әйге ұнда осадан тұран бұл марқаның офсынан экскурсион ұрар әвекетте ұтында бүгін әйге бөлбейте қағар. Онына бұл скопцилар жерлерінен әме ғыртын нарағады. Жәрі ол экскурсияға тұрынан күлгісті ұттан ақтына қыра. Бүгі библиотека бұд встреча 2012 сылтан қорат библиотекаларын сетімін үйінен ұйтылылар. Библиотека үйе акресности бірайек күтілаға. Бұл бірайек сүрін сұйладен олырор сүрбетін, онына библиотека тұрар местетін, ұлысатын, чіншиен үйретейден болар. Бұл бірайекка библиотекалар бары күтті бұттыра қорат библиотекалара. Бүгі экскурсия бұд пешком в историю ден аттақ. Библиотека сүрін специалиға Афанасия Светлана Александровна авторской бірайега. Икі түгінші 14 сыллаққа үс поток экскурсоводтары білімні әбіттірі. Ол марха бастықын өмірдәғы артыс қолатын өрінәтшілері күттің ұлбіттірі класс алаячыта Антонова Лилиан Ивановна. Экскурсия бұд сағаланы етігір марха қайдақ қанттан түріттәметін тұғынан кәпсейбіт. Ұлы тұймада қочатын бағылыға тұғын дархан әлләй батыр сыжаны болар. Кені үксін атүрдігар оларын аяндырын сөбілер кейбіт. Кені сәтті олыттан ұлыған ола марғаден аттақ. Аға, марғаден. Ол ола болланы ағатыттан тұспа баран келдім нәхілегір. Тұймада соғыру өттігер келдім нәхелегер баран олық сұйыр. Ол келдімге, келдімдеке ол онына ұжы маннық онтын ұлата марха денсер өскүр. Кені бейтін майғытынан сүрдәғы
көсте билле сатаба сәмей кихебит, үләһит, эрбердебит. Барқа бастан баран-баран онна кине үс ураха тутан сагалыр. Жекергенигер онна үләһиттергер диен аннан. Марха диен тыл бәйте тунгус тылыттан төрүттәх. Туга тылбаха намыхак талах өтер талах диен өйдө биллех. Тунчал тоюс тун тосуллакка тыкаайстыбатынан жарыктанар сиркурдук биллен сагалыр марха. История теринен саха сиригер арас бремяга сылынайдар келен оларын аспыттара биллер. Ол курдук беги экскурсия быт политической онна религиозной солталах сылынайдар гытта ыксасибестех. Марха селенетигер религиозной сектанары скапцылары олохтуллар. Скапцылар ден сахалыта аттыкылар ден тулбастанарсеп. Ол эбетер кинелер олох маннык ыл болуну утарар жан ден болбатах ыл болалар. Ол эбетер олох агаякты огланалар. Бирди, икили огону төрөтөн халлар алар эбет. Онна туспа итагаллах вералах жаннар. Итагалларын рик күстах. Күстах. Тыынчагы сүз алтуын сыллақы сақар сиригер старабриадетстар, духабордар, религиозны сектаннар, скапцылар келен олықсуялар. Мархаттан ураты мағанға, тулагыға, жатайға, келдемге ағалан олықтуылар. Ол тұғынан бігі библиотека бұтығар әлбәқ статия бар, оны кемін тірегергер келен ағы қытын сөп. Білінгі кемге скапцылар төрдүлері сыжанлара семелейдіқтірі де, ол ғынан баран кенелер тұтан қалылар бұд жиелері. Бұғы таға бұ білінге дере турара кейіні сөқтерер, онына ұмсығытар. Ол аты кенелер сүрдәғ үләхет, жанырдағ тұтуларын қачыстывата бұғы таға білінге дере туралара тоғы болалар. Жиелері түгірік бәрәбінеттен тұтулы бұттар тиітмастан, ол мастары бәрәбінелері кенелер 200 сыл ұстата қатараллар әбіт. Отшағына жие бұғы таға болар әбіт. Отшытағы архитектураға бұл Сибирге сүрдәған атыра ғылжы бұттыр. Саха жану қылыбыра намыға, қыра жерлері тұттар әбет боллақтарына бұл скапцылар жерлері бәйлері бәйті үрдіктерінен, түннүктері ұлақанынан, түннүктерін мас арас ауырдақ налишниктар кергетәлер әбетсі. Ол барыта скапецтар тұтуыны бағылабы жан болаларын бігергетір. Скапцылар жерлері күджік тыннақ тоғылар бұл же тутачылары бәйлерін, дуғаларын, сатамниларын, уыстарын, бардың келлерін тұран оңыр бұттара көстір. Тұғыншағы сүйістерден 5 сыллаққа атыржағайын 15 күні тәғі сақуынынан скапцылары тұғы бар байдарын, долларын бардың бұл жаныланнар, бұр аптарын бұған бұл саха сіргер, тымны саха сіргер сылқаға ұйталар. Марқаға Уапсая сүйіс отут әркегі, онына сүйіс үйіс жақтар кәлбіттер бастан, ол кәлінеттен кәлін сылларға үс сүйіс шәкә кегі әмей әбей кәлбіт. Бұ жан сүрдәғі үләхеттерінен білләлері біт. Онына болланы кенелер жарықтара ден бұ тұтуы, онына оңырын тағарар продукцияларынан жарықтан алары біт. Отшытағы кәмінге қолыбыра тигайыны иетен мүет ұлалылар әбет, мұйыла ұңыралылар әбет, нұғынан жарықтан мұттар. Нұғынан жарықтан мұт болақтар әдеп? Суық болады. Саңа сүйрен. Оның ұлаланы ұғыр отастарын қолыбырам, құр топыю, ұғыр су, помидор, анағыр, арбуз құрдық үйнәйлері үйнерін бәйлерін дұқуаттарын әлбәтінлер әлләр әбет ұшатағы. Оны антықаларыр бартығыр бұл саға ұлықтақ жоңы үйеретен, тиерден, кәңетен қаян істақтар әдеп. Тұғыншы 907 сыллаға атыржағайын 11 күнін әғі манифест түмігінін скапцыларға барларығыр көңіл бәрілі біт. Оның болғаны крестьяннар болып ұттар кенелер. Ол антонылата, тұғыншы 907 сылтанылата. Бағалақтары дойдуларығыр ұйтала біттар. Оның болғаны ұрақ тағарытынан тойқа болғаны бұл үксілері, скапцылар үксілері манна олық сүйе қал біттар. Саха сіргер. Төнді бәтәқтер. Оның болғаны ол біремеға бұл скапцылар көне бағыналара, мельницалара, тирийіне оңырыр, обработкалыр
мыла чүмечи оңорор соботтар курдук улахан тарелтелери оңорон үлэга киллер тәбиттер. Ол оннуктарга поттар үлэлер эсеп. Уна этэне харбутын курдук билен туран бу скапцылар джиэлэрэ, оңор бут джиэлэрэ бу билингэд гери биги селенебит биги микрорайонмут кергэлэ болалар. Элхан бақты бұл күзтаны мархаға тұн хен сүмкен өңөйіне ұрбуд түмсей бұл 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 мархаға рәден бұл баққа опсайынан саха сиригэр. Саха сиригэр. Арағына әлбәқ ұлысқа тарғанан алар бұттар әкенелер. Жантан білейін күнді күрәтшілер бігеге скапцылар білінгәңірлі шөтіріктақ жерлерінен ғыджық бұт, онна меға экскурсияны библиотека волонтеры Лянова Анамнан тоны ұлғыты ғадыра болырын. Дұрауға. Ачыры сағылық қайыз бұл бігеге бастығы жеветер кәлі бет. Үте күнінен бұл бігеге білген сүрін ұлысаптар тұра бұт советская ден. Бұл бастығы жевет советская алтатта кене шескен дейтінен білдер. Көрергі күрді бұл білінген ағаның топсағай көрімінің тұрар. Оны түгінші 930 сылттан бұл мәнна жағыла саат болан тұрбұты дейін білебет. Ол кенеттен түгінші 950 сылттан күн бүйін алып бойшыда пилиалы болан тұрар. Қалады білінгенгі дөлелі? Білінгенгі дөлелі. Түгінші 910 сылардаққа мәнна Збербан пилиалы бар әді. Мен мәнна 910 сылардаққа өлелі келемірамын. Бастығы қамнас бұл бұл жеттен бұл бұл. Совет құлысы бір бәле жетті. Бір бәле жетті. Бігі білген бұл советская 12 нөмірдегі жеғі кәлін тұра бұд, бұл жеғі әлбәк оқылақ қасы ден жекерген олар бұтынан білдер. Көрергі күді бұл жекерәті ден кене бұлыргылы ұстабынылардақ, оны оғырдақ, наличниктақ кергетелілер. Бұл кәнеттен хобеске хелас кәлбетігер бастан ұттақ қостақтыр олар ғыджылыттар, онтан кәлін бөхөлік хебетін оны Роспатрипті общества жонлары үліхеттері олар ғыджылыттар. Білген бұл маңына бігі ұтықтыр күджағасы ұйылар бұт бәлшіннар олар олар жекіргеттері. Бұл ұсынан сіздеттен көрді құртыны әлбәқ маңны тұтула жерлер балылар, кенер тұпсағай көрімінәқтер, күн бүйін ғалы тұтулы бұд жерлер жүхінлерін сөтірбәкке тұралдара олысы бүйетік әріқсеттер. Оның кейрен көрді қа ихінәғі тұтулыра барытта кейі дұғатыттының ұлып болан сүрдәғін бұл күнгәді үліппек әлін тұралылар. Экскурсия бұтын салқан білеген бұл советская өтіттөт нөмәндәғі жәкілін тұра бұд. Манна ұлықтау қабет 1930 сылардағы Иван Попов дейін скопец кейіттен жетін бұл жан ұлалылар. Ол кәне өтіт үкі ғылардағы Яныгина Клара Ивановна дейін бігер жағыс ұлықта Кене ағата бастығы күхіл бартыған ден хапқосқа берседәтілінен өлігін жібітті. Оғынан баған отыт әттіғылаққа сымия құрақтарғанан Клариваның ағатын тұрдан кәйхәлер қайылар, оны бұл жеттен бұл жанылалар. Онтан атын жиағаларды олар, 1996-та ғылаққа Клариваның бұл жені сұтының бәйтігі түннірір. Оны күрді құтына бұл ұстабыналыра жегені ұрқұтынан тұрар. Оны жегер ұрыққы тұту наличниктара түнніктерін ұңғыта барыда ұрқұтынан тұрар. Бұл ұрқы тұтынан. Бұл советская ұлысы ұтытағы сүнемелді жеғы Анна оны Анастасия Силаевтары олар ұхыл жібіттары. Анна түрдін сылдардағы күнсіреттен барар, онтын Анастасияны 1905 сылдаққа құхаған саналақ кейістіраққауы агент болан керін өлір бүттен құрағы кәпсейлер бейі қар. Оғынан кәнекі кәмінерге бұл аптека болан тұрбыта тоғынардаққа, онтын 2-тінші ғылттан күн бүйіңе дұлбы ветеринарны пұн болан тұрар. Құрыр күрдік әме ұстабынелері олағатын, ұғырдары әмеятын. Антұран бұғана бұл келін перестрой тұтанлар халған бет бетті керер әрі ұрыт бұғаны білетті ғажаттың таразы керек күрдік болатшы. Оның құрыр күрдік әме бұл историяны ұтықтанлар әме мастарын табылып күрдік майгыннаттан істенетін бар бұтты. Қалыра чүгістін өйден көрдіқын ға интригіні детайлар бағалар әбіт, қолыбыра бұл күрючек, бұл бенгенгі дұлыманды көрдіктерінің бейі қолыра тұтта бұд. Ана ұлағына бұл ұлық теміртен ұғылы бұд, ға жүйек ставнелері қаттығы дағы әбітті. Наға тұттық, бұл үнді басқа кейлер әбітті? Кейлен, ай. Бұнды бадары кейлерлер әбітті. Наға да интригіні
Кергеллере, кинин сохтотер махтатар. Онна көрүңөрө бу ставналара эми атын чыңка бочардактар. Ол курдук бу бийжелектин туттан кырышата. Кырыхаттан корто хотна бана ме охорда кален түхелле. Түхен туралар хити курдук бу седреден мудрайдан оңролдора эми карахсеттер бий көстү. Бүгүн бийге бу жага жытнанын рылламы киреми көрөк. Дэн хай чугай түгэн болла, ирэмит чугастан көрёк айын. Ирэн ирэмит! Пэнзану добрый день! Ой, ой, собака! Ух ты, какая красота! Фаина Михайловна, спасибо большое, что разрешили к вам зайти в гости во двор. А расскажите, с какого года вы здесь живёте? Вообще я здесь живу с 63-го года. А в этом доме с 73-го года. Ага, расскажите историю, пожалуйста. Как? Историю вам не могу о дальнейшем рассказать, что тут было, чего было. Но когда мы в этот, выделили мне как-то с работы, дедушка у меня его щекотурил. Потом эта штукатурка падала. Стены-то, они же просто мазанки были. Вот. После этого все мы отделали, дедушка мне отделал гипсокартоном, вот, панелью все обшил внутри, все сделал сам. Ни завален не было, ничего не было, это все дедушка делал. Вот эти все, эти самые наверху, это тоже дедушка делал. Вот. На калитке здесь тоже дедушка все. Маленько хотел их привезти в старинный вроде бы как вид, раз старый дом. Отопление провели, все мы здесь сделали. Тут было печное отопление, три печи было. Ага. Вот. С детьми разбирали все это. Три печи целых было? Три печи. Две печки отапливались, как можно было готовить на них, а третья была кладка. А Полина Михайловна, просто вот лично, да, то это получается, как культурное наследие, исторический дом, да, Скопцов? Каково жить в таком доме с историей? Ну, как сказать? Ну, старинный дом, старинный. Конечно, в старинном очень хорошо, тем более он столько лет выстоял. Вот, хоть он, конечно, уже старый, но все равно он держится еще. Крепко. Крепко еще держится. Стены очень крепкие. Аны билигин бихиги Валерий Пантелеймонович Аргуновка келлибит, кине агата скопцыларга үлелабиттэх эбит. Үтөй күнен Валерий Пантелеймонович, бастатан туран бу агагытын басты билигинерехы то агын солун, мунаха сыллах билигун. Мен агам Аргунов Пантелеймон Сидоровичтен түйінча агыссыз толуғын алталлаққа намулу хор төрөбіт. Кине буллана олыл төрөбітінгенне көрөйлен елі агагыта үленнер. Кине Улахан Убайгер Семен Сидорович Аргунов Кенкехага итиллибит. Ол жондан боллагына манны корака киреннер намтан бу ортагынага заимкалар буттар. Маркатагар заимкалары болан ол скапсы дегенлерге үлелидилер бит. Вот. Ол онны буллагынан тон билден турар Убая килдер дагы. Кени кирет дагытын ол туох нактары маннилар бит ол скапсылар гендер онна туока маркага житечные крестьяне балдар бит ол ол сүйгөлөрүн потому что марка барта круговой туох башня туох буртуг халлар бит ингененнер ол сүйгө обязательно туох топостуктан яктак. Он так уже
туох патрак бүгитнен просто ляки те ыпыттар. Ону болланы олол кыхынын олор олдар ебит, сайынын болланы олол скапсилар көлелдилдер ебит. Үлелере сас олол бұрты күйтігер бағынаға, бағынаны атынан туақтанына қарияныңар бұрты күйілдер ебіт. Ол онына туақтар, ол скапсилар, туақтан марқа, ғантын туақ, месіне жүйтелеріттен ұланынар үлелетелер ебіт. Оны оланы оның жүйлені туақ күйін оңыр олдар ебіт, ұражай біремеді ебіт, ұражайы құмыр біремеді ебіт. Төлі біре только тугунан продуктанан олол бурдугунан онна тугунан этнен ий берилдер булу отон урукку биреме ол качы ген суга турат. Бирахан эле болу ди огого деп этте кылып та. Күндүгү сырта жакан яга олол кимни тим олол мен айдыйды. Ондон скапсилер бәлдере туга жоннор гөйлө эттерге ишиге аккуратны үшөлдү каталлар көрөлдөр истелдери бит. Ол туғынан туғын ағаны қоғаны әппет әтеп үмішті. Сасырды күніс өнні кейі ағатан баранлар жәйелер ерейді алынлар. Бұ күрдік бір жікті ұраты толқойдақ, түмсі марқа сиригер оларын өлелән қамнан аспыт әбіт. Бүгін бәйгәтігер саңаны ары бүкіт болуыден әрін әбін. Бұнан бері бітті мүктенер, қас күн айы 11 аңар часқа бұ жекусқа беріні көрі бүтін ұмнуман көрсі қадері.